Tubonye iyo twavuye niho tumenya aho dushyitse, tukahigina gutyo tugategura n'ahaza. Nicyo gituma ntahengeshanya kwibutsa Abarundi bose, mwebwe cyane cyane mujejwe guhagararira amategeko y'igihugu, ntasiba kuza ndibutsa Burundi bwavuye, kugira ngo twese tugire ku muzirikanyi ko atakurekura icyiza wafashe. Twese ntawe utazi ko Burundi bwaturatuye, turabura iyo tuja n'iyo tuva imyaka n'imyaka. Ariko mu nyuma Abarundi barabonye ko barushe kandi ko aho ataho bazoshirana. Nicyo gituma baciye bo nyene bigira inama hagati yabo bati: "Ingo twumvikane." Ndiko ndabiraba, nca nibuka mu gihe twari mu bihe by'ibiganiro. Aha mvuze nk'Abarundi barabonye ko barushe ataho bazoshirana. Hariho umugani bagumye batwereka, umugani w'indogobwa zibiri. Izo ndogobwa zibiri zose zari ziboshe mu izosi, mugabo hakaba ibitutu bibiri byitiriwe usakumu, kimwe kiraha ikindi hajya, mugo umugozi ubiboshe udashobora kuhashika. Imwe rero ikabona igitutu ca teremusakumu impande yayo, igaca ishaka kuja kurya. Iyindi nayo ikabona ikindi impande yayo, nayo ikaja kurya. Zigaca zikwegana, imwe ishaka gushika, iyindi ishaka gushika. Uko zikwegana kukaba ariko zinigana, zose ntizishikire umwe. Imwe yose icyo ishaka kurya n'iyindi ntishikire, muga zikaguma zozo ziriko ziranigana, atanumwe abiriyeko. Zumvise zaniganye zigira zipfe zose, niho zaca zumvikana. Imwe igaca idwegura, iyindi ikadwegura, zica ziregerana. Zegeranye zitangwa kwiyumvira ingene zobaho kandi zikarya. Niho rero zaca zumvikana ati: "Kugira ntihagire ukwega uwundi, ngo tujane twese, tubaze turye kiya gitutu ca mbere." Zirajana, zirakirya. Hama zigihejeje zica zigenda kurya ca kindi ca kabiri ziri kumwe. Giheze, kumbe ca kindi ca mbere naco casubiye kumera. Zica ziguma zirya, zijana, zisangira, zibona gukira zose. Na twebwe Abarundi rero, burya harateye igihe turabona yuko ataho tuzoshira, ari ngombwa ko iki gihugu twese tugisangira, ari cacu.